Hello friends, today we learn Ncert Class 2 Raindrops English Chapter 7 My Village मेरा गांव। I'm जगमाल, मैं जगमाल हूँ। I live in a village called चेनर। मैं गांव में रहता हूँ जो चेनर कहलाता है। In my village मेरे गांव में there are many huts, बहुत सारे कुटिया हैं and some पक्का houses too, और कुछ पक्के के घर भी हैं। There are mango, नीम and people trees in the village. गांव में आम, नीम और पीपल के पेड़ हैं। Outside the village, गांव के बाहर are the farms and fields. खेत और मैदान हैं। Farmers work with plows and tractors. किसान हल और ट्रैक्टर से काम करते हैं। The village has a school. गांव में एक स्कूल है। There are 4 teachers in my school. मेरे स्कूल में 4 शिक्षक हैं। They do not live in our village. वे हमारे गांव में नहीं रहते हैं, but come लेकिन आते हैं from the town nearby, बगल के शहर से। There is a well in the village. गांव में कुआं है। There is also a pond. एक तालाब भी है। Cows, bulls, buffaloes, horses, donkeys, dogs and goats drink water from the pond. गाय, सांड, भैंस, घोड़े, गधे, कुत्ते और बकरियां तालाब से पानी पीते हैं। They sometimes have a bath in it. वे कभी-कभी इनमें नहाते हैं। You can also see many cats in the lanes. तुम बहुत सारे बिल्लियों को गलियों में देख सकते हो। They like to drink milk. वे दूध पीना पसंद करते हैं and chase mice. और चूहों का पीछा करना पसंद करते हैं। Some people have TV sets. कुछ लोगों के पास टीवी है and mobile phones too. मोबाइल फोन भी है। I like watching TV in the village hall. मैं गांव के हॉल में टीवी देखना पसंद करता हूँ।